Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisiza ke nemeko ethi kuza kusonyulwa ke apha ku-2026 2026 apha ekupheleni ke umntu koziwa ngupresident kaSAFA. Nizawukhumbula into yokubana kupresident kaSAFA okhoyo ngoku ngumlumzana uDani Jordan ongupresident izihlandlo zade zazithathu. Uba ke ngoku uyangenela nakweli uzoba ngupresident isihlandlo sesine. Akhona ke amahlebezi athi ikusingathi useneminqweno uDani Jordan okuphinde angenele abe ngupresident isihlandlo sesine. Kodwa ke loo nto leyo ke asikayibambe incakasana, sawuphinda siyilandele. Kodwa ke akhona loo mahlebezi. Masenjenje ke baphulaphuli ke uDani Jordan okanye utata uDani Jordan lo, ukuba ke uthe wabe ke uyangenela uba ngupresident ke kaSAFA aphinda aphumelele, uyoba ngupresident isihlandlo sesine ena 75 years eminyaka okuzalwa. Mandiyigxininise, ena 75 years eminyaka okuzalwa. Into ethetha ukuthi ke ngunoko sekhulile, bekumele uba ngoku uyadede endaweni kuthiwa zisina zidedelana. Bekumele uba ngoku vulele ke ngoku abantu ngoku abazofika beze nomfutho omtsha, beze ke nezinto ezintsha. Mhlawumbi ke ngoku yawukhula ibhola yalapha eMzantsi Afrika, kuba asinoyibalekele into ethi ke ibhola lapha eMzantsi Afrika ayikhulanga phantsi kwesandla ke sikamlumzana uDani Jordan, ayikhulanga konke, ayiyanga ndawo, ime ndawonenye. And ke eyona nto ibuhlungu into yokubana ke ukwayiyo nepolitician xa uthi uqwalasela bona ke bekumele uba ngokufakwa noba yenye yelegend zalapha eMzantsi Afrika, ibe yiyo ke ngoku engenelayo phaa. Mhlawumbi ke xa kunofika ke abantu abanjalo ibhola lapha eMzantsi Afrika ke ingakhula. Avelile ke amagama abaphulaphula, avela ke igama likaJessica Motaung liphakanyiswa phaa yiNorthern Cape. Kuthiwa noko siyamthuma usisi naye makahambe ongenela phaa uluhlu labantu ke abangakwazi ukubana bebe ngupresident kaSAFA apha ke eMzantsi Afrika. Ziyabuya ke impendulo isithi ke baphulaphuli ke uJessica Motaung akazimethi ke ii-requirements ezi ke zifunekayo. Kuthiwa ke ii-candidates noko mazibe na 10 years of regional level experience. Into ethetha ukuthi akwazi uba endimeni abe neminyaka elishumi eke waphatha ke noko iindawo ezibonakala ngokwalapha ke ebholeni. Uyabona kanye ke i-structures ezithile ngokwalapha ke ebholeni. Yabona ke laa nto ithetha ukuthi ke baphulaphuli ke uJessica Motaung ngeliphelele uSAFA xa ekhupha loo nto bayamkhaba. Into ethetha ukuthi ngeke abe nguye ke upresident kaSAFA, ngoba kuthiwa noLucas Radebe uyafana noJessica Motaung, akanayo le experience bayifunayo emntwini ozongenela phaa. Naye lakhe igama lihamba noJessica Motaung, abana experience ke yale nto ifuneka phaa. Into ethetha ukuthi ke ngoku mhlawumbi iyawuphinde ibe nguDani Jordan futhi umongameli ke kaSAFA kwakhona, ngoba ke wonke umntu ozofika phaa, umzekelo ilegend ezathi yafika phaa, umzekelo Dr Khumalo, oNeil Tovi, mandibabale, Edward Mutale, sendiyabala ke ngoku bawuthi noba bayafika okhalwa ngale experience banganayo, mhlawumbi ke yawubuyela back phaa kutata uDani Jordan aphinde aqhubeleke, aphinde futhi abe ngumongameli. Siselapho ke kuSAFA ke baphulaphule, ukuba kuzawuqhutyelwa kanjalo noDani Jordan aqhubeleke abe ngumongameli kaSAFA, into ethetha ukuthi ke baphulaphule ibhola lapha eMzantsi Afrika ayikazukhula, isazawuhlala ilo hlobo lulo. uSAFA usozoqhutywa nje ziipolitics zalapha eMzantsi Afrika, akho nto yawukhula, akho nto yohambela phambili, ngoba ke yawuthi izilunga ibhola lapha eMzantsi Afrika kwehlela tata aphume phaya, kungena abanye abantu ke bazokwazi uba bakhulise ibhola ke yalapha eMzantsi Afrika. Kulwa naye, akho mntu ulwa naye, ixesha lakho ligqibile, usebenzile kakuhle futhi ke zenzile izinto. Siyabonga sikuMzantsi Afrika, madede ngoku zisina zidedelana. Vulele ke ngoku abantu abanengqondo ezifresh, abantu abazokwazi uba bangene bakhulise ibhola ke yalapha eMzantsi Afrika. Ngamanye amagama uba bekuthiwa kubuzwa apha ebahlalini bona abafuna uvota, abo bantu bazobanikwa izithuba lokubana bavote, bangatsho bathi besingadingi naloo experience thina, besidinga umntu
esimqonda into kubana ibhola kwayidlala futhi ibhola uyayazi bidlalwa njani, uyazazi izinto ezidingekayo ngakwasebholeni, uyazazi izidingo zabadlali, uyazazi izidingo zabafana ibanyana yonke nje into edibene nebhola elizweni uyayazi. Besawuthi thina makuthathwe omnye ke we-legends lapha eMzantsi Afrika, ngoba ke banendlela bona abamjonga ngayo umuntu abamfunayo, into ethetha ukuthi ke ingahambi iphinde iyophethe lapha kuDani Jordan, ngoba ke ekugqibeleni ke wazama ukungenela pha no-AS Ngcobo nobani omnye wayebiziwe pha ngusisi uRiyale Dwaba, kodwa ekugqibeleni wawina futhi uDani Jordan. Asazi ke abaphulaphuli, funeka ndiyibeke kuni uba nina nicinga njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.